patient, never fails. His love is strong and kind. I could search the whole world over for a love that is forever. In His great love I'd find. Oh, the love God has shown us. He sent His only Son. Oh, the love God has freed us. Oh, the wonder of the love of God. His love is patient, never fails. His love is strong and kind. I could search the whole world over for a love that is forever. In His great love I'd find. Oh, the love God has shown us. He sent His only Son. Oh, the love God has freed us. Oh, the wonder of the love of God. Oh, the love God has shown us. He sent His only Son. Oh, the love God has freed us. Oh, the wonder of the love of God. Hey, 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 oh. Here we go now. Hey, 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 oh. Here we go. Azarüti, mükünyango. Ati nührünü action song khüdu nguba, choreography khüdu nguko, hütsü mütsao, mülümsao. Nührünü lümsa khangla, nührü sü learn thsang, akhangla nührünü atsauba kohchehnung a, atsauba learn thsanung konung, konü ihsa khode shirdanang, ihsa apüm yorda konü thali hütsü thsanung nü. Hütsüeko nührü sü lümsa khangla, tsüba action song tsü learn thsang. Chünye lang sü azarüti ihsa, akida first year class lesson amüngauba khyünung. Anyichoba münga. Lesson 5 khyünung, hütsü ihsa lesson hila chonü liba tsü, thsayahiya Tsingrang, thsayahiya Tsingrang, thsayahiya nguchiba Tsingrang. Mahkhang miracle working God, thsayahiya nguchiba Tsingrang, hütsü yo lesson khyünung lile. Hütsüeko hila khudiba, Jisu Khrista hiba limih la nyitsarü kangnü rocho, Au Tsingrang nü, abi tsü Au Tsingrang yo tsurü, Tsingrangba, Tsingrangba, khangla God, God, hütsü tsü ihsa Sangtam yunü Tsingrangba hita yonung. Khode Jesus nungnang, Jesus Christ hita nungnang, ihsa Sangtam yunü Jisu Khrista hita nung nü, hütsüla confuse ta thsa. Hütsüeko Au Tsingrang nü, atsudhre Jisu Khrista tsü limih la rosohba khanglang Mary khunü surocho, alimih la du surocho. Ihsanü apüm müdhele Jesus Christ yo, Jisu Khrista yo suroba birthday tsü 25th December lile. Hütsüeko Au Tsingrang nü abi limih la müdheba khanglang Mary khunü surocho, surosohcho. Jisu Khrista yo anirü mii licho nü, anirü mii licho. Tangi süla anirü la Mary ko Joseph chahnü surochoba lile. Anirü tsüla nü ihsa ro nyitsarü tangi Jisu Khrista hila Tsingrangba tsurü ta, anü khunü, power khunü hita yonung, anü amüsa khunü alimih la chürosoh konü abi alimih la lisohcho, abi alimih la surosohcho, konü abi Jisu Khrista tsü alimih la 33 and half years nü. Kang sangreba asangba atha hita yonung. Hütsüta shi alimih la licho, hütsü khong khangla abi sücho, Calvary khala chah hümkehcho, nyümong asangu nyümong thali kangcheh liroba khanglang, alimih la nyümong 40 licho abi. Thali abi kang liroba khanglang. Süpa kang liroba khanglang, alimih la nyümong 40 licho, 40 days abi alimih la licho, hütsü konü thali Au Tsingrang nü ninglang nü khüdu becho. Heaven lang nü khüdu cho, Au Tsingrang nü. Konü abi thali nü chüronung, tukulüpnung chüronung, khangla ihsa apüm amüsarüti nü konü Au Tsingrang yanglang, heaven lang, ninglang yanglih wünungba, ihsa khyang nünung chüronung. Hütsüba second coming tsü ihsanü yingyarübai. Hütsüeko azarüti chünye lang ihsa lesson tsü Jisu Khrista alimih la kang sangreba asangba atha nü 33 and half years lide abinü thsayahiya adrong nguchicho. Okay. Miracle nguchi adrong nguchicho. Tangi sü khode nguchicho khanglang abi kang sangreba asangba atha hi apüm la münguchi. Tangi khode nguchicho abi kang sangre la du bapticho. Nü 30 years complete thsaba dunü abi baptize thsacho. Abi before 30, below 30 years la abi baptize sü müthsae, miracle nguchi sü tusü münguchi, alimih la nyitsarü ihsa kyoba, hütsü aue atpa nyola Mary rü yola, Joseph yola, aue atpa tsü Mary Joseph lile, anye yola tu. Au khyang, au tsü carpenter thsacho, au khyang help thsanü, trotanü, abi alimih la tu licho. Tangi khode abi kang sangre chungcho, hütsütade, wükonü, Johan-nü abi bapti jücho. Baptiba khanglang hütsüba bapti yade, hütsüba spot la, hütsüba minute second lanü, au Tsingrangnü abi khyang amnü amüsa zi tase müdhecho. Abi khyang amnü amüsa müdhecho ko hütsütinü abi power, ha? Amnü amüsanü nguchi nguchinung dikehcho, abi chah power khüducho. Au Tsingrangnü abi chah power jücho. Konü khode abi bapti konü kang asangba athatu, only 3.5 years abinü miracle nguchi adrong nguchicho. Anyi müyangnung thsayahiya nguchi adrong abinü hiba limih la nguchiba khanglang, ninglang, süba khanglang, ninglang khüducho. Hütsüeko, abi yo first hiba limih la lide, thsayahiya nguchi nguchiba. Okay, Jisu Khrista-nü anyi müyangnung nguchi nguchiba, miracle nguchi nguchiba, thsayahiya nguchi nguchiba, first tsü Kana yangdong la nguchicho. Hütsü lümking Kana yangdong. Nyümong khüdu Kana yangdong. Hütsü Kana, like, Dimapur town, Kohima, Tuensang chore du Kana yangdong khüdu la, kulang wüba tsüti licho, wedding licho. Hütsüba wedding la, atpa Mary minü invite thsacho. Adesü hütsü du mah konü, hütsüba wedding la, Jisu ko abi amonoti, Jisu yo disciples ti minü invite thsacho, hütsüba wedding la. Arüh sü hütsüba wedding la tsü wüzecho, khode wedding tsü kyonü tsuyongnü arüh tsü langenü pümde. Arüh yo hütsüla tsuyongba siki, wine, hita yonung nü wine, grapes lanü külüpba wine, hütsü tsü thümbicho. Hütsü tsü parü atha, halfway lanü tsuyong yade la thümbicho. Hütsü konü la Mary-nü ngucho, Jisu atpa Mary-nü hütsü tsü müdhecho, ko Jisu atpa tsü khütang amüsi mükyangrübai. Arüh wedding mii müthüme, ade nyitsarü adrong mütsuyonge. Hütsü konü siki thümbeko, wine thümbeko, hi khütanungba. Abükyünü Jisu lümchehcho. Atsudhre Jisu Khrista lümchehcho. Konü abükyünü müdhecho. Khüta khüta nge Jisu-nü hi nguchinung kohle. Thsayahiya nguchinung. Jisu-nü hiba tsü külüpnung kohle. Abi yo miracle, abi yo power nü, hita yonung. Jisu-nü la khüdubinü thsayahiya hi nguchinung kohle. Hütsüeko ihnü Jisu te yobae konü abinü wükonü Jisu te Jisu. Siki thümbeko. Siki thümbeko. Adela tusü upai mühle, upai mühle, ta yonung. Tusü upai mühle, hütsüeko nung. Nühnü külüpbai, hütsü nühnü thingbai, Jisu te tsü atpa Mary-nü. Siki thümbeko nühnü nguchibai, becho. Hütsütade, Jisu-nü atpa Mary te lalingcho. Nühnü tu külüpnungba ite hi nguchingba yoro. Ipi khyang müche mah to. Jisu-nü la lümcho, abi tsü, abi miracle nguchinungba, thsayahiya nguchinungba tsü pi khyang mücheba lümcho. Abinü atpa te yocho, ipi khyang müche konü, nühnü tu külüpnungba i khyang hiba siki külüp konü, yoroba lalingcho. Tangi süla Mary-nü, khüta khüta nge abinü faith licho, abinü yudsi licho, Jisu-nü kohnung. Hütsüeko kulirüti te, hütsüba wedding la kulirüti te, Jisu-nü nührü te tu yonang hütsü nyingnü, Jisu-nü tu nguchinung yoro, hütsü nyingnü nührünü, hita abinü yocho, hütsütade kulirü rocho, ko hütsüba bekhyah la, Jisu-nü adela arüh te tsü kulirüti te tsü, lungfü, hita yonung, lungnü külüpba fü amüla la, hütsüba bekhyah la, arüh, hütsüba bekhyah la, la Israelrü bekhyah la, lungnü külüpba jar, amüla la, fü amüla la lichehba yore. Hütsüla fü amüla thüro, jar thüro lichehba yore. Hütsüla tsü Jisu-nü kulirüti te tsü, fü la tsü kita ta ching yung, ki tsü li yung yocho. Hiba kulirütinü yocho nyinü Jisu-nü kitung yung konü jingsong fill up thsangba yocho tsü. Hiba kulirütinü wükonü. Hütsüba lungfü thüro tsü kinü tata jing licho. Khode likhangcho Jisu te yocho thümko. Hütsütade Jisu-nü yocho akhanglang khacheng. Khacheng konü khitsi thsaba, wedding la nguchiba. Hütsüba party la nguchiba. Hütsü khang tsü wüpachangba yocho. Hiba kulirütinü hütsüba siki tsü, hütsüba wine tsü, hütsüba jar lanü tsü khacheng konü hiwü jücho. Khode ade arühnü ki tsü jing yoko. Ta ade khode ade khacheng chonü hütsütade la wine kangba licho. Hütsü Jisu Khrista-nü thsayahiya nguchiba tsü hütsü lile. First Jisu Khrista-nü thsayahiya nguchiba. Akhudiba thsayahiya nguchiba tsü Kana yangdong la, wedding la, abinü kilanü siki kangsohcho. Hütsüeko hiba siki tsü khode hiwüba hiba kheh tsitsaba khyang tsü kulirütinü jücho, abinü compare thsadingcho. Akhudi already liba siki, aikya liba, hütsü khangla ade arühnü siki hiroba, hütsü nyi tsü khode compare thsachonang, ade Jisu Khrista-nü siki külüpba, hütsü tu tsü khütang kyacho, special thsacho, khütang tasty thsacho. Akonü, hütsüba kheh tsitsabanü la hi Jisu Khrista-nü külüpchoiba mümüdhe. Jisu Khrista anyemüyangnung zi tase nü kilanü wine kangsohkoba mümüdhe. Tangi süla kulirütinü la müdhecho. Hitsü Jisu-nü külüpchobai. Jisu-nü water turn into wine. Jisu-nü külüpchobai ba kulirütinü la müdhecho. Tangi hiba kheh tsitsabanü la mümüdhecho. Hütsüeko kheh tsitsabanü satiba nyitsarü, bridegroom, hütsü khyang tsicho. Hütsü khyang tsikonü. Hey, nührü tu külüpnungba, siki, wine, atsauba hi rangpapa, special hi rangpapa, amütsau tu külüpnung parü khyang ticho. Abi khyang yapacho. Tunüo khangla arüh Israelrü Jews rü pekhyala, atsauba tsü tunang hütsü tu akhu parü khyang tsü tapnung, tinung. Konü akalangrü tu, thümkhanglang, hütsü tsü thümkhanglang akalangrü tu, kha amütsa tsü yongre tsure ba yore. Hütsüekonung abinü, hiba bridegroom khyang, hiba kulang wüba, Abüdongba khyang yapaba tsü nührünü atsa rangpapa, wine atsa rangpapa, amütsa parü khyang tiko, konü yapacho. Ta hütsü mah, hütsü thümba licho mah to. Alongdi müliba thümba lichoba. Hütsü Jisu Khrista-nü kilanü külüpchichoba mah to. Hütsütade. Hiba thsayahiya tsü Jisu-nü akhudiba nguchicho, khütang nyekacho, arüh tsüla thangchinü, hiba siki, Jisu Khrista-nü külüpba siki tsü thangchinü tsuba yongba, hiba wedding tsü, hiba kulang wüba tsüti tsü akoh ngunü thümshe konü ihsa yukhehnü yore. Hütsüeko chünyelang akhi kyacha ihsa Tsingrangba yu nyichoba tsü Johan anyüh khüdulanü sangreba khüdu hütsüla ngunung nü. Hiba Kana yangdila khüta Jisu Khrista-nü kilanü siki kangsohcho. Hütsüeko khode Jisu Khrista-nü hiba anyemüyangnung nguchi tsü hütsüba nyümong nguchichonang amonoti apümnü nyekacho. Hütsüla rorüh atümungnü aka yukheh tsü yuchinü Jisu-nü kilanü siki külüpchoe konü apümnü yuchinü nyemüyangcho, ko arüh apümnü lümchehcho, hiri anyemüyangnung zi tase, hiri anyemüyangnung nguchi tsü, Tsingrangba chahnü du rore, Tsingrangba chah du hiba zi tase tsü lile konü hütsütade, Tsingrangba ala hechicho. Tsingrangba rü zi tase, Tsingrangba ahechi, abiyo glory, abiyo ahechi tsü ala mishachoe konü, hiba Bible konü ihsa te yore. Hütsüeko, chünyelang ihsanü, ihsa yo alümkehnung yu tsü, Luk khüdu sangreba thünye lanü thingnung, Luk khüdu sangreba thünye la hita lile ihsa lümkeh yu. Tunüo Tsingrangba-nü münguchichehnung tusü mühle. Thali khire Luk khüdu sangreba thünye. Tunüo Tsingrangba-nü münguchichehnung tusü mühle. Hiba lesson nü ihsa te tsingyuba tsü, ko yonyüba tsü, nyichehsohnyüba tsü, tusü tusü thsanye Tsingrangba jingte la akohnung. Ihsanü amükohneba nyitsarünü la lümre, tanye süla Tsingrangba jingte, Tsingrangba ko Jisu Khrista tsü khüdu du lile, au ko atsudhre du lile. Ko tsüla amnü amüsa, khüdu du lile arüh asang tsü. Hütsüeko, tusü tusü thsanye süla ihsanü tusü Tsingrangba te chingkhang, Tsingrangba te dangkhidangnang khang yucheba lasih king lanü, lasih king asoba lanü, dangkhidangnangnü chingkhang lang, lasih king müsanü, lasih king la alang alang, amütsa amütsa lümba mah, greedy nü, selfish nü mah, tanye süla yucheba lasih king lanü ihsanü Tsingrangba te kihchinü dangkhidangnang khang la atümung tsü akohnung. Nühnü tu khenyero, ihsanü tu khenyero, apüm tsü ihsanü tu thsasohnyero, amütsa mah, tanye atsa nengdang tu nguchisohnyero, Tsingrangba-nü apüm kohchehle, Tsingrangba-nü apüm nguchijünung, Tsingrangba-nü apüm müwajünung, konü hiba yukhehnü ihsa te chehchore, azarüti atümung müwajüng. Anyanya atsa azarüti, chünyelang achingkehta second year, grade 9, chünyelang ihsanü anyichoba thüre müyü, lesson 14, hütsüla yunü tsü, ahi nguchiti tsü süsohng. Hilanü chakehnü ihsanü yukharü nyichonung. Anyichoba thüre müyü lesson 14, chünyelang hila lümkeh yu, nührü shangrü müyangrü Mister Kuti ko Miss Wisala anyinü khinung, anyi khiyade nührü aparü sü, nührü Bible la mark thsa yopong, mahkhang la notebook la thra yo yopong ta pükhang la, nührü bekhyah thsade, nührü yo free time la tsü memorize thsang, king hita pükhang la, nührü yo family fellowship khade, nührünü nohlüm kyo hiba memory verse khi khang la thsanung pükhang la, hi mii nührü khyang request thsare. Ade hiba bekhyah la, tsuzarü Kuti ko Miss Visa la, anyinü memory verse lümkeh yu khinuba anyi khyang bekhyah jüre. Atümung te nyanya tsü, ade ihnü khinungba zingdacho tsü, Galatiarü ahi 5 arüh 22 ko 23. Ta, anüsi tsü amüi, akünyang, yangtsa, arangcho, kangliatsa, atsaba, longlangchiba, alonglüm, ko aparü jangjang rüsiba. Hiri chah khu apa yuzeng tu mühle, müso. Chünye ihnü khinungba azengtacho tsü Galatiarü 5 arüh 25. Ihsa anüla likhang ihsanü anüla tsehnung. Romrü 8 arüh 8. Sürü shutsa la liro arühnü Tsingrangba künyangsohnung mükoh, müso. Ihsa apümnü movies thingrü mah do a. Ihsanü movies ko video adrong la thingde khata münaba mahkhang la, mükyachangchehba hitari adrong ngure ihsanü. Ko mahkhang la, movies thingde tsü khürünü nohlüm atsa khere, role atsa khere, khürü yo part tsü role amütsa khere, arühnü. Arühnü part amütsa khyaba arüh khang la ihsanü sü mülümsüre, ihsanü arüh khyang support müthsare. Tange khode part atsa khere ihsanü hero no, heroine no, arühnü nohlüm atsa khyaba tsü ihsanü arüh khyang khütang lungpinü arüh khyang support thsa thingre. Mahkhang la movies la du müthsange sü ade shaja papa, shaja thingde ihsanü. Nü yo team khaiba nü, nünü hütsü khang la khütang müsichonü cheer up thsare, nünü support thsare. Nünü support müthsaba team hütsürinü khode coach-rünü ihsa mii müsi mükyachangchere, mükünyangre ihsanü. Ihsa yo team khode ihsanü khütang künyangre ihsa coach roh-i sü. Hütsü roh-i sü, shaja thingde mii hitare, atsa ko amütsa lire. Tsingrangba tsurüti akang la, rothsa adiuba tsü tikeh yale. Hiba rothsa tsü, hiba battle tsü ihsa akang la tikeh yale. Ko ihsanü müdhenü tikeh yanung sükole ihsa akang la, mahkhang mümüdheba sü tikeh yanung sükole ihsa akang la. Tangi battle hi tsü, nünü khode Jisu Khrista müdherünü, Tsingrangba khechorünü, Holy Spirit ihsanü khode ihsa akang la khechorünü, hiba battle tsü tikehre. Ko hiba battle tsü, between the good and the bad. Nü asuro tenü zehchung suroba saying amütsa mahkhang la amünyi saying hütsü khüdu. On the other side, nünü Tsingrangba müdheba khang la, Jisu Khrista khechochaba khang la, nü akang mülichiba. Mülichi tsiyade, anyi between these two, the battle, rothsa adiuba tsü hi tsü ihsa akang la tikeh yale. Ko ihnü yotsi shoro isu, rothsa hiba tsü, hiba battle tsü akang la, nünü müdhenung sükole. Kha nünü mümüdheba sü tikeh yanung sükole. Tangi hiba tsü internal battle lile, atsa amütsa anyi khata la fight thsaba, internal battle. Ko, hi tsü internal battle khüdu lile, tangi khode coach-rünü, either atsaubanü coach-nü sükole, mahkhang la amütsabanü coach-nü sükole, khaibanü coach-nge sü, ihnü yochoro isu, hi tsü internal battle khüdu lile, tangi sü coach-de tsü amichah ihsa sangi kalin la ngubere. For example, like, battle nü akang la, ihsa akang la, tikeh yaba tsü nünü amütsauba khang coach soko. Hita khang la, ade nü yo saying kalin la tu ngunung. Nü akang lili la tsü, nünü nguba tsü, parü khang nü monung, mahkhang la, yapatanung, mücha tsu müchanung, mahkhang la müpung müshi, alang thare nünü fünung, hiba saying amütsa tsü nünü bichinung nü akang la tikeh müsunung, apüm tsü. Tangi nünü khode atsauba khang tsü coach soro, nü akang la hitade nünü parü müinung. Amüi tsü nü akang la linung. Parü khang nünü discriminate müthsanung, azarü, azirü tu mühle tangi apüm khang nünü müinung, atsata arüh khang nünü tronung, parü khang künyangsohnung, nü akang la sü nü künyangnung. Nü akünyang lide tsü nü akang la nü peace ngure, comfort ngure, mahkhang alang thare atsau nguchidu nguchinung nünü, akohcheh sü ngunung nü akang la, apüm tsü atsa du tikehnung, tulepü khang nünü atsa nguchirü. Hiba ihsanü Bible la thingba khang la. Galatiarü 5 arüh 19, 19, 20 ko 21 hütsüla tingkangla shutsa nguchi, shutsa nguchi hütsürü tsü tuturünü nührünü khikhang thsanung hütsürü la apüm zehle, like müpung müshiba, be mütsaba, mahkhangla yapatacho, müchacho, hütsürü apüm zehle, hitsü shutsa nguchi lile, hütsürü tsü nü yo ahi sangi. Tangi nühnü khode Jisu Khrista nü kangla khechorünü ade Galatiarü 5 arüh 22 hütsüla tingde, nührü shangrü müyarünü khiko müdang ade, hütsüla tingkangla anüsi, the fruit of the Spirit pü ngunung. Fruit of the Spirit tsü, akhudiba tsü amüi, love, amüi hitsü lile fruit of the Spirit la. Ko anyiu la tsü akünyang, joy. Asaung la yangtsa, peace. Next, arangcho, hikhang patience. Ko kangli atsa, kangli atsa, kindness. Atsaba, goodness. Longlangchehba, faithfulness. Alonglüm, gentleness. Ko achangkauba tsü aparü changchang rüseba, hitsü self control. Hiri tsü fruit of the Spirit, nine fruit of the Spirit. Hila Bible la chao liba tsü ihsa akang la hi ze so khangla, ihsanü Tsingrangba müdhe khangla, nü ade azarü thsange nühnü Tsingrangba müdhe khangla, ihnü ade tuturü khiyocho, love, peace, joy, hiri apüm tsü nü akang la ronung, amüi linung, nü akang la akünyang linung, yangtsa linung, arangcho sü linung, nühnü Tsingrangba müdhenü likhangla, Tsingrangba nü akang la khecho khangla, hiri apüm nü akang la linung. Hütsünü, hiba tsü ihsa yo choice, nühnü khaiba hang ko so nyero, shutsa nguchi. Nü yo battle between the good and the bad, the good and the bad. Hiba yo rothsa la tsü nühnü khaiba hang ko so nyero, hi shutsa nguchi, hikhang ko so nyero, anüsi, hikhang ko so nyero, the fruit of the Spirit. Nühnü Tsingrangba müdhe likhangla hinü kohchinung. Khode anüsi hinü kohchirünü, mahkhangla atsalangnü kohchirünü, hiba lide tsü nü akang la amüi linung. Ade ihnü yo tsü shoro iso, amüi tsü to, ihsanü khüdu bitinung. Amüi. 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 8. In English lanü hita khire. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrong. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always preserves, and love never fails. Amüi tsü hütsü lile. Amüi nü akang la khode linungnü. Nühnü, parünü nü khyang thsameba lingesü. Nü akang la parünü amütsa nguchicho lingesü. Nühnü khodesü arüh khyang revenge mükhenung. Nühnü arüh khyang mülang pehjünung. Nühnü rangchonü arüh khyang mülang pehjünung. Tulepü khangla nü akang la tsü amüi lile. Nühnü achungcharü trongenung. Mahkhang nühnü parü yo wüsa ngude, nü mümonung, jealousy mülinung nü akang la. Tange arüh nengdang nü künyangnung, arüh kohchehba tsü, mahkhang arüh wüsa atsa liba tsü nühnü künyangnü thingnung. Hütsü nü akang la amüi tsü likhangla. Hütsünü anüsi hiba tsü ihsa akang la lisohnung tsatale. Hiba anüsi tsü khüta linung ko nühnü Tsingrangba müdhe khangla hi tsü robenung ko anüsi, fruit of the Spirit la akhudiba tsü amüi, love, hütsü likhangla, the rest, remaining ade tuturü liro, akünyang, yangtsa, arangcho, hütsüri apüm tsü nü akang la achangtsanü karope tunung, tulepü khang nühnü amüi tsü bichiroba tsü. Hütsünü, hila, Christian akang atüzü tsü, ihsa chah, ahi saying, mahkhangla amütsa saying, hi tsü, shutsa nguchiba hi tsü, süsohba te tsire. Hütsünü, nü tsü Christian saying khüdu bichikhangla hiba tsü nü akang la mülinung. Ihsanü Bible la thingkhangla, Galatiarü 5 arüh 25, hütsüla thingkhangla, ihsa anü la likhang, ihsanü anü la tsehnung. Ihsa akang la khode Spirit lirünü, ihsanü Spirit la du, we will walk in the Spirit. Anüsi, ade anünü khenyeba, Tsingrangba-nü khenyeba nguchi du nguchinung ihsanü, parü müiba, parü khyang mülang pehjüba, rangchoba, hütsüri apüm linung. Kha Romrü 8 arüh 8, hütsüla sü, tsitsanü cho lile, Sürü shutsa la liro, arühnü Tsingrangba künyangsohnung mükoh. Ihsanü khode shutsa hila lironü, shutsa nguchinü rachiro, ihsanü Tsingrangba künyangsohnung la khodesü mükohba Bible la Romrü keh arüh keh la khütang tsitsanü trah lile. Hütsünü ihsanü shutsa la likhanü Tsingrangba khenyeba khodesü münguchinung. Tange khode ihsanü if we walk in the Spirit, anü khecho, Tsingrangba anü müsa khechonü likhang la, ihsanü anüsi hi, ihsa akang la linung, love, joy, peace, hütsürü apüm tsü likhang la, ihsanü nguchi atsa nguchinung, Tsingrangba künyangsohnung, ihsanü Tsingrangba khenyeba du nguchinung, khode Tsingrangba künyangsohronü ihsanü, ihsa akang la amüwa du lire, ihsanü akang la nü akohchehba du ngunung, ihsanü künyang du linung, hütsünü nünü khaiba chu sanyero chünye, hi chu sanung, hiba anüsi chu sanung, akang asi chu sanung, shutsa nguchiba ahi akang hütsüba du chu sanung, ihsa akang, ihsanü chu sanung, nü chünye la, hiba nü, hi, ihnü hi chu sakhang la, nü künyang du linung, akoh ngu linung nü akang la, hütsünü wise decision kheba chünye la, atsauba du chu sanung nüba hilanü changka jüre, chünye la ihsanü hilanü tu nyichocho khang la, ahi saying ko asi saying, hi ihsa te khatanung. Ahi ko asi between the good and the bad, anyi tsü khatanung ihsa akang la. Anyüu la tsü, sürünü Jisu khyüchoro, arüh tsü akang asi ko. Arühnü nyümong mükhu ahi saying apüm süsohre. Ihsanü müdhe lile, khütubinü le ihsanü amütsa saying tsü pehjünung mükoh. Ihsanü akhi akhinü nyümong khüdu tunü khüdu amütsa pehjüli, good habit cultivate thsali, akhi akhi pehjünung hütsüroh-i sü ihsanü ahi akang tsü khai khainü süsohre. Asaung la, anü amüsa ihsa te liba khu, ahi saying kohnung nengdang lede khatare. Khode anüsi, mahkhang anü amüsa ihsa akang la lirünü, anünü ihsa khyang help thsare, ihsa khyang trore, to fight with the bad, ahi khyang tsü ihsanü kohchehba, akang asinü, mahkhang la good habits, hütsü ihsa akang la cultivate thsare. Chünye lang hila, nührü yo textbook la page 25 thsanung, nührü yo textbook khüdu bikhi müla thing, hitaba hütsüla nguchiba bekhyah khüdu linung, ihnü nührü khyang assignment khüdu jüngere, nührü apüm khüde khüde nührü pümrünü, nührü kulanü nührü yo assignment, Sunday school yo assignment hi sü nguchiba pümnüba nührü khyang request thsare, page 25, hütsüla nguchiba bekhyah hita linung, hütsüla thali column anyi linung nü, khüdu column tsü ahi saying, another column asi saying, hita zehnung, nünü Galatiarü 5 arüh 19 lanü 22 hütsü khinü. Galatiarü 5 arüh 19 lanü 22 hütsüla, hütsü yang khimülang ko achinglang cho liba, nü yo textbook la achinglang cho liba, ahi saying ko asi saying tsü throchehng. Nünü Bible khide tsü Galatiarü 5 arüh 19 lanü 22. Hütsü khide nünü ngunung, akhudiba 19 la tsü shutsa nguchi linung, hütsüla shutsa nguchi la tuturu liro. Nütra nükhing, amümüsa ko müpung müshi hütsüri, hütsüri tsü ahi saying la trah, ko asi saying la tsü tuturu trahnung liro nünü müdhe lile, verse 22 la linung, anüsiba. Hütsüla, the fruit of the Spirit la tuturu liro, amüi, akünyang, yangtsa, arangcho, hütsüri apüm, tuturu nang nünü, asi saying, hütsüla, trah yo yoponüba hi sü nührü khyang kihchire, ayuchire apüm, Tsingrangba-nü müwajüng, müso.